Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Adapun dalil wujubnya segala ilmu yang tersebut itu yaitu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Artinya bermula menuntut ilmu wajib atas tiap-tiap muslim. Di dalam kitab Sarah Sitin ada berbeda takdir dengan kitab Ta'limul Muta'allim. Nah, kalau di dalam kitab Sarah Sitin, itu talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin bertambah wa muslimatin, menuntut ilmu aja. Ilmu di situ kalau di Sarah Sitin adalah ilmul amal. Nah, jadi kalau Sarah Sitin ilmu amal. Kalau kita belajar Ta'limul Muta'allim sama ini ulang. Talabul ilmi faridatun, menuntut ilmu itu wajib. Ilmu di situ ilmu hal. Jadi ada ilmu hal, ada ilmu amal. Jadi berpikir mana nang bujur nih? Ilmu hal atau ilmu amal? Oh, sekalinya kedua-duanya sama aja. Jadi al-hal wa huwal amal. Hal itu adalah amal. Oleh karena itu ada ujar ulama tasawuf, zamanul hal, zamanul amal. Masa sekarang adalah masa beramal. Masa kita tuh ada 3. Masa madi telah lewat, masa hal sekarang, masa istiqbal, masa akan datang. Masa madi, masa telah lewat itu bukan masa amal, hilang sudah waktunya. Bahkan masa yang lewat itu seperti masa kita bermimpi. Tahun tadi naik haji, tahun tadi diingat-ingat rasa mimpi ya. Nah kan mimpi tuh apa aja asa mimpi berataan. Mimpi itu bukan amal. Masa yang akan datang, isuknya, minggu kainanya, ya kan? Tahun akan datang, tahun kainanya, itu bukan masa amal juga, itu masa hayal. Bisakah mahayal pundukan aku jatuhan kaina kawin sakujar, itu hayal. Hayal bukan amal. Mimpi bukan amal, hayal bukan amal. Nah berarti sekarang inilah masanya beramal. Zamanul hal, zamanul amal. Masa sekarang adalah masa beramal. Jadi oleh karena itu jangan mangangain akan nggih tampulu umur ada, tampulu sihat, tampulu kawa. Kita gunakan umur kita di dalam taat ibadah kepada Allah. Oh berarti pahamannya sama. Jadi talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin bertambah wa muslimatin. Baik Sarah Sitin, baik itu Ta'limul Muta'allim. Menuntut ilmu hukumnya wajib atas tiap muslim laki-laki dan muslim perempuan. Ilmu apa? Adalah ilmu amal, ilmu hal. Nah, amal itu di kitab ada 3. Ulun ulah afrad, ulun ulah anwa.
ulun ulah bagi dinten. Amal itu ada 3. Ada amal akal, kita bisi akal nih. Akal nih disuruh beramal, disuruh berpikir, disuruh makrifah, disuruh kenal Allah. Si akal gini nih. Satu, ada namanya amal akal. Yang kedua, ada namanya amal badan, amalul badan, ya kan? Sembahyang, puasa, berhaji, berzakat, berkurban. Nah, itu amal badan 2. Yang ketiga, ada amal hati. Ada kalau bisi hati, bisi perasaan, wajadaniyun. Ada bisi hati, sabar, syukur, ridho, tawakal, qanaah, jangan penyarikan, jangan hiri dengki lawan orang. Nah, ini namanya amal hati. Nah, jadi ada 3 yang beramal. 1 akal, 2 badan, 3 hati. Nah, nang apa nang beti 3 ngene? 1 si akal. Apa amalan akal? Amalan akal adalah ma'rifatullah, makrifah lawan Allah, kenal lawan Allah. Jadi nang kayak apa aja kita pintarnya, jeniusnya, ibaratnya nilai itu cum laude-nya. Cum laude dengarannya orang kuliah nih, nilai malaut, cum laude, cuma kada kenal lawan Tuhan, kada ma'rifah lawan Allah, itu belum beramal lagi. Akal kita belum beramal lagi. Kalau bahasa ulun, belum cerdas menurut pandangan agama. Biar pintar matematika, biar pintar ini A B C D, cuma kada kenal Allah, itu belum cerdas lagi. Jadi cerdas yang sebenarnya adalah mengenal Allah Ta'ala. 1. Yang kedua, amal badan. Apa amalan badan? Ibadah. Tadi makrifah lah, ibadah ulah, ya kan? Nih hadir ke majelis ilmu nih nah. Nih kita sembahyang berjamaah nih nah. Nih kita nang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh nih nah. Itu amalan awak kita. Jadi badan kita disuruh beramal, akal disuruh beramal, makrifah lawan Allah, kenal lawan Allah. Kemudian badan kita disuruh beramal, nang sembahyang, puasa, berzakat, berhaji, muntung mengucap 2 kalimat syahadat, baca zikir, baca tasbih, ya kah? Amalan bibir, amalan tangan bersedekah, ya kalah. Alhasil badan beramal. Yang ketiga, amalul qalbi adalah amalan hati. Apa amalan hati? Adalah muraqabah dan musyahadah. Oleh karena itu ada namanya hadis Jibril. Hadis Jibril, nang Jibril datang menyerupai orang Arab Badui, Arab Badawi, cuma ada potongan Arab Badawi pintar. Mahuwa iman, mahuwa Islam, mahuwa ihsan. Ilmu iman adalah ilmu tauhid, ilmu Islam, ilmu fikih, ilmu ihsan, ilmu tasawuf. Berarti kesimpulannya sama ini, ilmu nang wajib fardu ain. Kita seberataan hadir di sini berdosa, mun kada menuntut berdosa. Nang apa nang ilmu itu 3 penting: tauhid, fikih, tasawuf. Ilmu tauhid, ilmu makrifah. Ilmu fikih, ilmu ibadah. Ilmu tasawuf,
ilmu muraqabah wal musyahadah. Itu ilmu tauhid, amalan akal. Ilmu fikih, amalan badan. Ilmu tasawuf, amalan hati. Mudahan paham. Kesimpulan sama ini aja, tuntutlah ilmu nang 3 buting ini. Orang yang menuntut ilmu nang 3 ini, nggih, ada 3 kalimat di dalam ilmu fardu ain. 1, mencerdaskan akal. 2, menggerakkan badan beramal. 3, membersihkan hati kita. Jadi alhasil mudahan kita menuntut ilmu sampai ke mati. Amin ya Allah. Tuntut ilmu sampai ke mati. Siap apa aja profesi pian, apa aja kecerdasan pian, ya kan, tuntut nang ilmu nang 3 ini nah. Ilmu nang mencerdaskan akal, ilmu menggerakkan badan beramal, ilmu nang membersihakan hati. La yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Mudahan hati bersih. Sama itu ilmu nang wajib kita tuntut. Adapun ilmu selain itu adalah fadlah. Yang 3 ini umdah. Umdah itu penting. Umdah itu penting. Kalau fadlah itu labihan, hayu aja hendak pintar ini, pintar itu, bisa maulah ini, bisa maulah itu. Silahkan. Alim kedokteran silahkan. Itu ilmu fadlah. Cuma doktor, cuma makrifah kepada Allah. Doktor ibadah lawan Allah. Doktor hati bersih lawan orang. Ilmu apa aja silahkan. Nggih kabi itu fadlah. Ibaratnya nang ilmu nang 3 nih lah, ilmu nang 3 nih ejer orang bahari nang sandang pangan papan. Maulah kita kada makan, maulah kita kada berbaju, maulah kita kada berumah. Kira-kira kada diisi mobil hidup aja lah. Nah, itu tuh. Ya Allah, hidup aja. Kada diisi HP bang, hidup aja. Ulun umpat batakon nang mobil, HP, jam tangan, apa lagi tak? Itu na pengaruhnya sekondir ke primer kah? Sekunder, primer, apa ngarannya yang mewah itu nah, lain yang pokok. Kalau pokok primer jeneng Tuhan. Nggih. Kalau bahasa ulun, ini bahasa ulun tadi, bahasa diwa tadi teh. Bahasa laut. Kalau bahasa ulun ilmu itu ada 2. 1 umdah, 2 fadlah. Umdah itu fardu ain, perurangan kada boleh kada, seperti makan, seperti pakaian, seperti tempat tinggal. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Cobaan kada makan, cobaan kada berpakaian, cobaan kada bertempat tinggal. Ini pokok nih nenek. Ini umdah, ini penting. Ya kan? Adapun ilmu-ilmu nang IPA, IPS, biologi, fisika, apalagi kita sambati nang di sekolahan dah. Itu seberataan bagus cuma catatan itu fadlah. Fadlah itu barangkali lebihan daripada sandang pangan papan. Itu bebuhan nang miwah tadi. Nah dinta, silahkan anak kita pintar matematika, cuma mudahan inya makrifah kepada Allah. Amin ya Allah. Pian sadar tidak sadar, ada yang kita sering dengar di bulan Ramadan. 3 buting. 1 puasa. Man shoma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih. Puasa.
tarawih. Man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. 3. Lailatul Qadar. Man qama Lailatul Qadri imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Ada 3 yang kita garisi, ada 3 buting yang ulun garisi. Ulun ambil puasa aja karena itu wajib. Man shoma ramadhana, siapa yang puasa bulan Ramadan. Samanya tuh seret. Puasa itu ilmu fikih. Puasa itu fikih rukun Islam. Syahadat, sembahyang, puasa, zakat, haji, ada puasa. Rukun ketiga. Berarti puasa itu fikih, amal badan kita. Puasa kada makan, kada minum. Nggih, tarkul amal itu amal. Nuntut ilmu nih nah beramal. Kada menuntut ilmu pun beramal juga, amal kada bagus. Nah jadi puasa itu fikih, puasa itu Islam ilmunya. Nah, man shoma ramadhana imanan wahtisaban. Yang pertama imanan. Mengapa inya puasa? Imanan maf'ul min ajli, karena beriman kepada Allah. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, kutiba alaikumus siyam, diwajibkan atas kamu puasa. Berarti orang puasa itu orang beriman. Berarti kada puasa kada beriman. Kada beriman sempurna. Sampai iman cuma kayak kulimbit bawang. Ya kan? Jabul di atas motor satom. Rabit dihiga makan nasi bungkuk. Beri maras benar. Saapa ada sehari begawi puasa kada rugi. Ini bukan masalah gagah kada gagahnya, imannya. Iman itu berarti ilmu tauhid. Puasa fikih, imanan tauhid. Wahtisaban itu artinya ikhlas, talaban litsawab, mukhlisan lillah, mengharap pahala Tuhan, ikhlas karena Allah. Ilmu ikhlas, tasawuf. Sadar kada sadar, orang yang puasa karena iman, ikhlas karena Allah, di situ 3 yang beramal. Badan kita puasa, hati kita beriman, akal kita makrifah lawan Allah iman, hati kita ikhlas karena Allah. Man shoma ramadhana imanan wahtisaban, nang 3 ni na takumpul, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Mudahan dosa diampuni Allah. Nang ini nang tabawa mati nih kita nih. Nang tabawa mobil tinggal, rumah maginnya, anak bini gin sama. Habis idah ada orang berdatang. Sidin sugih janda kaya. Ya Allah, Musdalifah ngarannya. Ngaran sidin tah. Lalu si laki bahari hidup pemalar, kaya. Apa ada nang untung, laki nang tadudi. Mobil dipakainya, rumah diguringinya, bini ditunggangnya, seorang dikubur catok malaikat. Hidup nih pintar hidup nih. Mudahan makrifah lawan Allah, mudahan hati ini berhasil, mudahan pak ibadah. Amin ya Allah. Itu jaga nang 3 itu jaga. Nang lain silahkan pintar nang apa lagi. Nah kemudian pulang. Dan dalil bahwa ma'rifatullah
Jalla wa azza, terdahulu wujudnya pulang. Berarti iman berdahulu, hanyar Islam, hanyar ihsan. Dari lain ilmu, ya kah? Lain apa lagi tadi? Ilmu, yaitu dari kitab Zubat, awwalu wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bis tiqani. Artinya yang permulaan wajib atas manusia yaitu makrifah kepada Allah, makrifatullah, dan dengan yakin. Nah, jadi permulaan nang wajib cocok ujar Nabi. Satu riwayat itu ulun lihat di dalam kitab tafsir perkataan Sayyidina Abu Bakar, ada yang memadahkan itu hadis, ada yang memadahkan itu athar, ada yang memadahkan itu marfu', ada yang memadahkan itu mauquf, ada yang memadahkan perkataan Nabi, ada yang memadahkan perkataan sahabat. Awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah. Kenal Allah. Ya kan? Kita baca sejarah Nabi kita Muhammad. Nabi kita dakwah selama 23 tahun, 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah. Perintah sembahyang Isra Mi'raj itu setelah meninggalnya Siti Khadijah, meninggalnya paman Nabi kita Muhammad, ya kah, disebut namanya Amul Hazan, Amul Huzun, tahun duka cita, 10 tahun kenabian, 10 bi'tsah, sudah jadi nabi. Lalu terjadi Isra Mi'raj tahun ke-11, bi'tsah kenabian. Berarti selama 10 tahun di Madinah tidak ada yang disampaikan oleh Nabi kecuali masalah ilahiyah, masalah ketuhanan, masalah makrifah lawan Allah. Sembahyang dudi, apalagi zakat, apalagi puasa. Itu ba'dal hijrah, tahun kedua hijriah, hanya ada perintah zakat, perintah puasa, perintah zakat. Haji, apalagi haji terlambat lagi. Satu pendapat tahun ke-6 hijriah, ada yang berpendapat tahun ke-9, ada berpendapat tahun ke-8, ada beberapa khilafiyah. Haji tadudi lagi wajibnya. Berarti permulaan awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah. Kita belajar hadis sahih Muslim. Di dalam hadis sahih Muslim, Imam Muslim mendatangkan hadis. Ujar Imam Muslim, man mata, hadis Nabi Muhammad, man mata, siapa orang yang mati, wa huwa ya'lam, wa hal inya meyakini, annahu la ilaha illallah, dakhalal jannah. Jadi siapa orang yang mati meyakini, kata-kata meyakini itu berarti inya makrifah, mengenal makna dua kalimat syahadat, bukan mengucap aja. Wa huwa ya'lam annahu la ilaha illallah, itu dakhalal jannah. Oleh karena itu nang man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhalal jannah, itu hadis itu segi lapasnya, segi maknanya lebih hebat, lebih afdal, lebih bagus daripada hadis riwayat man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah, anu taharat nang wahwa ya'lam gitu. Itu daripada nang mati akhirnya mengata la ilaha illallah. Keduanya gini harap, cuma harap lagi ya'lam. Cocok kita berzikir fa'lam annahu la ilaha illallah. Kalimatnya fa'lam. Ada af'alul qulub, ada ilmu, ada ilmu, ada al-ilmu billah, ada ma'rifah kepada Allah. Bukan muntung aja la ilaha illallah.
Kalau muntung aja la ilaha illallah muslim, munya kada tasdik di hati, kada mukmin. Jadi penting banget makrifah lawan Allah tuh penting. Kita melihat di dalam kitab Ihya Ulumuddin ada perkataan Abdullah bin Abbas mentafsirkan Al-Quran, karena sidin ahli tafsir, ahli takwil. Allahumma faqihu fid din wa alimhu at-takwil. Ujar Abdullah bin Abbas mentafsirkan Quran, masalah padilah ilmu, padilah belajar, padilah orang alim, padilatul ilim, padilah alim, padilah muta'alim, di dalam kitab Ihya. Apa di dalam Al-Quran itu? Nang yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Yarfa'illah, Allah angkat. Siapa yang diangkat Allah? Satu, alladzina amanu minkum, orang-orang yang beriman di antara kalian. Nah, dan Allah mengangkat walladzina utul ilma darajat, dan Allah angkat lagi, ini sudah beriman, sudah asyhadu alla ilaha illallah, sudah Allah angkat lagi derajatnya. Siapa? Walladzina amanu walladzina utul ilma darajat, bagi orang yang diberi akan ilmu. Darajat nakirah alif dengan ta, darajat ay darajat katsirah, derajat yang banyak. Apa tafsir Ibnu Abbas? Ujar Ibnu Abbas, perbandingan antara alladzina amanu dengan alladzina utul ilma darajat itu perbandingan 700 berbanding 1 berbanding 700. Ini orang beriman nih asyhadu alla ilaha illallah, cuma bahu aja seumur hidup pengajian kada suah. Ini beriman nih, ya kah kantor aja hidup kada suah hadir ke majelis ilmu, kada suah nya kada tersinggung juga nya hadir beritaan gitu. Ini ke pasar nih, beriman orangnya ke pasar aja seumur hidup, kada pernah hadir ke majelis ilmu, tahu pahumaan, tahu toko, tahu kantor, kada pernah hadir ke majelis ilmu. Derajatnya wahidah, 1 derajat. Adapun sidin orang toko, sidin orang kantor, sidin orang pahumaan, cuma duduk belajar sifat 20, duduk belajar ilmu tauhid, mudahan ma'rifah lawan Allah. Walladzina utul ilma darajat itu sab'ata mi'ati darajatin, 700 derajat. Berarti orang yang beriman lawan orang yang makrifah kepada Allah, mudahan kita makrifah kepada Allah. Ada perkataan ulama, ada yang memadahkan itu perkataan Sayyidina Ali. Jadi ujar ulama, mautul insan, matinya manusia. Kita ini mati pasti sudah. Itu kada mubram, bukan kada mu'alak. Kalau mu'alak masih kawa banding, kalau mubram ada banding-banding lagi. Nah, jadi kematian itu adalah qadha mubram, bukan qadha mu'allaq. Manusia pasti mati karena kullu nafsin zaikatul maut. Mautul insan, matinya manusia. Cuma matinya ba'da'an kabura, setelah inya Tuhan. Mudahan kita mati Tuhan. Mudahan mati beuban. Jangan takutan. Beuban itu Tuhan. Mudahan mati ketemu buyut. Buyut tuh anaknya cucu. Jangan mati anom, jangan. Ya kah? Amin. Mautul insan ba'da'an kabura, cuma wa arafa rabbah khairun min mauti tifli wa in dakhalal jannah bighairi hisab.
Mautul insan, matinya manusia, ba'da'an kabura, setelah inya tuha. Cuma wa arafa rabbah, inya makrifah lawan Allah, inya kenal lawan Allah, ya kan? Itu khairun, habarnya mautu khairun min mautit tifli, lebih bagus daripada mati kekanakan. Wa in dakhalal jannah bighairi hisab, sekalipun kekanakan itu masuk surga kada berhisab. Nggih, cuma inya kada makrifah, belum belajar sifat 20 mati sudah. Bagus nang tuha mati daripada kekanakan mati. Cuma asal tuhanya makrifah. Nang ngalih ini tuha-tuha kaladi, semakin tuha semakin getal, ya kan? Pada bujang cucu segudang, matang-matang rambut besamir, kadingat lagi di tuha, jangan lagi di tuha, jangan disamir, jangan, biar aja putih. Nabi Ibrahim pian, ya Allah, apa nih putih nih? Rupanya nabi-nabi sebelum Nabi Ibrahim, hatta Nabi Nuh nang umurnya sampai 1000 lebih, dak putih rambut. Jadi awal-awal orang yang melihat huban Ibrahim, awalu man ra'a asyaibah Ibrahim alaihissalam. Awal-awal orang yang melihat huban Nabi Ibrahim bertakun, ya Allah apa ini? Wikar, jatuhan wikar. Wikar itu pengaruh. Jadi uban itu pengaruh. Nang nyata dulu pengaruh Tuhan. Gitu. Wikar, pengaruh. Apa ada Allahumma zidna wikara. Ya Allah tambahi pengaruh ulun. Bangun guring isuknya hibak huban. Mudahan mati behuban. Nyaman ingat Tuhan. Janggut bauban, bulu hidung bauban, kaning bauban, kepala bau, cuman yang di bawah belum. Wah, luar biasa. Itu anum tarus nih tata. Nah, mudahan kita makrifah lawan Allah. Amin ya Allah. Nah, kemudian pulang dan dari kitab khutbah lil Habib Tahir bin Husain. Ujar Habib Tahir bin Husain, fa'lamu ayyuhal ikhwan annal asla wal asasa huwa ma'rifatul ma'bud qablal ibadah wa dzalika haqiqatu makna syahadah. Artinya, ketahuilah oleh kamu bahwa asal apa itu? Bahwasanya asal agama, ya kah? Iaitulah mengetahui Tuhan yang disembah sebelum membuat ibadah kepadanya, ya kah? Dan adalah pengetahuan itu hakikat makna dua kalimat syahadat. Nah bujur. Jadi ma'rifatul ma'bud, mengenal yang disembah, nah itu muqaddamah, didahulukan ala ma'rifati kaifiyatil ibadah. Kita kayaknya dulu mengenal tata cara beribadah, mengenal nang siapa disembah dulu, siapa nang disembah. Bujur juga kita kenali Allahnya dulu, hanya nang belajar cara menyembah sidin. Tauhid dulu hanya fikih dintukah susunannya. Iman dulu hanya Islam dinta. Jadi sama itu ulun ulah ilustrasi, ulun ulah contoh. Ada lampu merah, ini lampu merah kita nih. Ada lampu merah, ternyata waktu itu lampunya merah. Sekalinya ada kekanak-kanak anum menerobos, tahu pada merah, tatap, inta, banyaklah abangku ya, bener entah.
Sekalinya dikapung oleh polisi. Rupanya polisi itu ada rupanya diikat tiang listrik. Nah dikapung polisi. Dapat oleh polisi. Dapat mengapung. Imbah dapatnya oleh polisi aja polisi. Ikam tadi mengapa lampu merah menyuberang? Ikam kada tahukah di lampu merah? Tahu Pak. Munya hijau jalan terus, munya kuning bukan siap lajui menggas. Nah abang, ayo siapa nih menggas rajen? Itu pengalaman tak? Jadi kada siap-siap pada lajui menggas. Nah dinta habang stop. Nah tahu mengapa lampu merah menyuberang? Jawabannya satu aja. Ampun maaf Pak, kada melihat pian. Itu aja jawabannya. Kada melihat pian. Artinya sama ini ma'rifatul hakim muqaddamatun ala ma'rifatul ahkam. Mengenal ampun hukum. Polisi kalau nemulah rambu-rambu tu mengenal Allah nih. Nang ampun halal haram wajib sunat mubah sidin kalau tuh hukum ngarannya. Kita nih jujur, kita nih bukan kada tahu di hukum. Kita nih orang sekolah, kita nih orang pintar, kita nih orang pendidikan, kita nih orang hadir ke majelis ilmu. Kita tahu pada kada boleh dituntun. Mengapa jadi masih menonton di HP itu? Kada di skip. Timbul HP, buka HP. Nggih, ada gak anu situ ceramah guru Anwar di skipnya. Ini contoh aja gitu, contoh aja. Munya merasa ya tak? Sudah dengan kada ngaruan ditonton. Kita nih bukan kada tahu halal haram. Kita nih orang pintar, orang berpendidikan. Kita nih bukan kada tahu mana boleh, mana kada boleh. Kita tahu lampu merah tuh tahu mengapa menyuberang. Kada melihat pian, kada kenal Allah, kada ada supan lawan Allah, kada ada takutan lawan Allah. Orang-orang bahari nang takutan tuh kada dibuang. Al khauf ujar Habib Abdullah Al Haddad di dalam kitab Nafaisul Ulwiyah, mun kada hilap mun kada salah, di dalam kitab susunan Habib Abdullah Al Haddad, al khauf la yanfaqu an qalbil mu'min wa in kana katsiral ilmi wa in kana katsiral amali. Rasa takut itu kada pacul, rasa takut itu kada mau hilang di hati orang beriman, sekalipun inya banyak ilmu, sekalipun inya banyak amal, tetap takutan lawan Tuhan. Mudahan hati kita sama itu. Orang bahari itu takutan. Sampai-sampai Imam Bukhari maulah bab di dalam Sahih Bukhari. Apa babnya? Bab takutan daripada runtuhnya amal salih wa huwa la yashkuru, wa hal inya kada sadar pada amal salihnya runtuh. Bebuhan sahabat-sahabat, bebuhan tabi'in salafus salih, mereka beramal beribadah, cuma mereka takutan kalau kok itu ada nifak, kalau kok ada ikhlas, kalau kok itu orang bahari itu dinta. Kita pian jangan beramal takutan nang kada ikhlas, maksiat aja kan itu tanda kita kada ada takutan lawan Allah. Jadi sekali lagi ulun ulang nih lah, kita bukan kada tahu di lampu merah, kita bukan kada tahu masalah halal haram, kita bukan kada tahu, kita nih orang berpendidikan, kita nih orang sekolah, kita nih orang tua banyak makan uyah. Mengapa tanggawian kada bagus? Sebuting kada kenal Allah, kada ma'rifah lawan Allah, kada ada takut lawan Allah, kada ada sopan lawan Allah.
mudahan dosa kita diampuni Allah. Nah, itu. Nah, kemudian apa pula? Dan jika diketahui ingin situ diciri sallallahu ala Muhammad, insyaallah kita sambung lagi minggu akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salihah, mudahan kita mati husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan hambanya Allah. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin.